tau urang kampuang kan berang wak beko. Ndak baa gitu doh. Kok nyo pado, aden lah tangguang jawek. Bari maaf, Mak. Aden lalai. Aden kanai ati samo si Nilam. Apo mukasuik ang? Kampuang den lah kanai kutuak. Aden lah mangaku ka amak den. Ibo den mancaliak urang kampuang wak. Salah batabuih jo buang sarok, malu bataua jo kapalo kabau, utang babayia jo badan diri. Namo den tu Rimbo, urang manyabuik den Naki. Indak sumbarang basi nan bisa malukoi, indak sumbarang duri nan bisa mancucua. Tolong imbau datuak kaum den. Ndak tahu malu. Waden ndak ka malakikan kau jo nan lah tabuang tu doh. Bukik iyo lah tinggi, lurah lah curam, lah ndak bisa mah doh kamanakan. Jadi tinggi bukik, curam lurah, katiko angku dak bisa mayakinkan den untuak manjadi urang nan mamikul baban, manjago aib di rumah gadang. Rimbo, lai tahu ang pantang nan manangah? Iyo, Datuak. Den iyo tangka. Karano den tangka, karano den laki-laki, den tangguang akibaik nan ka den tarimo. Den baharok, Iwa maagiah den 1000 angok, bia tiok tahun den bisa maampui doso.